Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, adik-adik. Inilah permainan celup kertas berhadiah. Cukup 1.000 rupiah, kalian biso sekali main. Ado congklak, ado monopoli, dan yang paling hebat, nak tau dak? Ado seperangkat full set cosplay Deadpool. Cak mano caro mainnyo, Wak? Caronyo mudah nian. Cukup kamu pilih sikok kertas ini, dah tu kamu celupke ke banyu, agek keluar huruf. Nah, huruf itulah menentuke kamu menang yang mano. Nah, kito cobo, eh. Nah, B ini, berarti dapet Tamiya. Ngerti kan? Siapo nak main? Ayo. Wak, aku main 2.000, Wak. Oh, 2.000, berarti duo kali. Silakan ambek kertasnyo. Nah, dapet huruf Z, Wak. Z, berarti dapet basreng sikok. Ya, basreng. Coba lagi, ah. Nah, dapet huruf C, Wak. C, C apo yo? Oh, ini dio C nah. Mobil Tamiya. Selamat. Iya, aku dapet Tamiya. Let's and go. Sabar, sabar, sabar. Sikok, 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 sikok. Yang itu tadi. Tepis galo no, bola musuh. Tendangan Iqbal Kibul tadi nah, mencetak dua gol yang sangat memukau. Iyo, kito bantai galo musuh. Pokoknyo aku cak ini tadi no. Madon! Wah, bola kito. Kau pulo ngapo kau tendang kau ni? Itu bola sokongan budak-budak, ganti kau. Sudah, agek aku ganti, sulu bae.